Leabhar-mheas is mis own P agus siúd é leabhar-mheas agus an leabhar bheith á bhlasagum ná an leabhar seo Eachtra sa Bhlascaod le Diarmaid ó Catháin agus is leabhar de fáistí atá anseo tá sé gar go leor tá sé tainmhach go leor tá sé tháinig sé mach an 1975 mar sin tá roinn tagartí sais don chug go fuair agus le beidir go sé nóirí déanach tá bithúnaí gan tá sé cinelín ar nós an cuigar crogan ar a dhéigen mar sin. Ábhríonn seanáimsir a beidir ach bhíonn scéal simú go leor agus thain sé liom gur raibh an Bhlascaod luaite sa scéal agus tá scarт fíris agus luganam nach ar an Oileán agus luganam nach ar an mórthír agus aintan seanachas agus na bhéile is a héin sa snáid I gceist an freisin agus. Ar nóí bíon na páistí in oidhreacha leis na bithúnaigh agus fáinst an ceannas fearr ar deire mar a tharlaí na gáilnaí. Is toch go litreacht na báistí treis ahrú nó na lína óga treis ahrú go mór an uair seo mar sin nílim cinnte go daach sé seo chomór le daoine eile agus ach bhí sa maga tálainn rá gur bééis seo an sampla is fearr de litreacht an Bhlascaod íon lom. Ach ní dálann go bheithfia áirimh mar sin. Sin go méidir gohfuil leabhar ag Bhlascaod an ar an Oileán. Is an bhfuil sin fear. Beidir gohfuil. Ach sáit sais néfa atá sa Bhlascaod dus na gael mar sin ní bheith is a go ach an mecha le héad Catháin nuair sin ach se tá léirscáil an is má mé leir mí léirscáil an agus se tá sé tainmhach agus tá sé gar glór tá roiinn fá botún chlóán rud nach dúirlach beidir chomór sin sa lá an Joán mar tá litreoirí going ar cheartdóibh sais botún chlód botún litre bon botún litre a cholána ó heachs cé nach dúirlach sé gon ach Eachtra sa Bhlascaod le Diarmaid ó Catháin. Tainmhach an léfa ní liscum ach tá sé go bra háintelum ach ní héine sampla ó ídach de litreacht atá I gceist. Sa dá mlí na chóirde agus go nairí libh.